I know a cucumber that is afraid of cats. Dwi'n nabod ciwcymbyr sy'n ofni cathod. Dwi'n nabod ciwcymbyr sy'n ofni cathod. Dwi'n nabod ciwcymbyr sy'n ofni cathod. I know that there is a shark in the water. Dwi'n gwybod bod 'na siarc yn y dŵr. Dwi'n gwybod bod 'na siarc yn y dŵr. Dwi'n gwybod bod 'na siarc yn y dŵr. Do you know someone that can play the harp? Wyt ti'n nabod rhywun sy'n gallu canu'r delyn? Wyt ti'n nabod rhywun sy'n gallu canu'r delyn? Wyt ti'n nabod rhywun sy'n gallu canu'r delyn? I know that you know someone that knows the Queen. Dwi'n gwybod bod chi'n nabod rhywun sy'n nabod y frenhines. Dwi'n gwybod bod chi'n nabod rhywun sy'n nabod y frenhines. Dwi'n gwybod bod chi'n nabod rhywun sy'n nabod y frenhines. He says that the line is busy. Mae o'n dweud bod y lein yn brysur. Mae o'n dweud bod y lein yn brysur. Mae o'n dweud bod y lein yn brysur. Is there someone in the audience that doesn't speak Welsh? Oes 'na rywun yn y gynulleidfa sydd ddim yn siarad Cymraeg? Oes 'na rywun yn y gynulleidfa sydd ddim yn siarad Cymraeg? Oes 'na rywun yn y gynulleidfa sydd ddim yn siarad Cymraeg? They believe that Gali's dog is in Rwanda. Maen nhw'n credu bod Kigali yn Rwanda. Maen nhw'n credu bod Kigali yn Rwanda. Maen nhw'n credu bod Kigali yn Rwanda. Do they still believe that George Kaplan exists? Ydyn nhw dal i gredu bod George Kaplan yn bodoli? Ydyn nhw dal i gredu bod George Kaplan yn bodoli? Ydyn nhw dal i gredu bod George Kaplan yn bodoli? Do you want to speak to someone that speaks Welsh? Dach chi isio siarad â rhywun sy'n siarad Cymraeg? Dach chi isio siarad â rhywun sy'n siarad Cymraeg? Dach chi isio siarad â rhywun sy'n siarad Cymraeg? Do you know that you have a leaf on your head? Ti'n gwybod bod gen ti ddeilen ar dy ben? Ti'n gwybod bod gen ti ddeilen ar dy ben? Ti'n gwybod bod gen ti ddeilen ar dy ben?